Qui êtes-vous? Aucune importance. Que voulez-vous? Vous tuez. On l'appelle le polar, le noir, le thriller. C'est un univers sombre et désespéré, en ruine. Un territoire où la corruption, la cruauté et la folie des hommes ne sont combattus que par une poignée de justiciers brisés et violents. Le polar, un mauvais genre, s'est révélé en 1841, un soir où Edgar Allan Poe en a jeté les bases avec son double assassinat dans la rue Morgue. Depuis, de Conan Doyle à Camilla Lackberg, d'Hitchcock à Tarantino, d'Agatha Christie à Fred Vargas, les artistes du noir sont légion. Populaire, un roman sur 4 est un polar. Le genre attire chaque année des millions de lecteurs, de spectateurs et de joueurs. À Los Angeles, Buenos Aires, Séoul ou Athènes, les créateurs tendent un miroir sans concession aux spectateurs. Les histoires, les décors et les personnages qu'ils imaginent sont conformes à nos cauchemars. Quand vous embarquez avec le polar, c'est pour un voyage entre les tombes, au cœur du monde. Le polar aime ses personnages et ses décors. Mais sans une histoire, sans une intrigue bien menée, serait-il encore aussi addictif? Pour les auteurs en tout genre, cinéastes, showrunners de séries, romanciers ou créateurs de jeux vidéo, la fiction est imprégnée de réalité. Ces territoires malfamés, banlieues, gangs ou cybercriminalité, sont le terreau de la fiction. Mais que veulent raconter les auteurs dans ces sombres chroniques? Я мегаломан, я хочу все, чтобы в книге было все. Все. А полар — это просто конструкция, которая позволяет тащить вперед все, что ты хочешь. Without great story, I mean a really great story structure, there's nothing for me. You know, it starts with the genome, and the genome is a story. Le plus grand polar, c'est la Bible. Il y a le fratricide, parricide, la trahison, la vengeance, les histoires de cul, il y a la tyrannie, la barbarie, en fait, tout ce dont est capable l'homme de meilleur et de pire. Ich glaube auch, dass eigentlich fast alle Filme kritisch sind. Selbst ein Film, der nur um einen Seitensprung oder ja, vielleicht auch nur eine kleine Lüge, hat immer etwas von Grenze verletzen, ein kleines Verbrechen, eine kleine Lüge, ein kleiner Krimi. Ist, glaube ich, in allen Geschichten drin. L'histoire, c'est le moteur, et c'est par le récit que le genre aborde toutes les formes, accueille toutes les inspirations. Depuis ses débuts, le polar suit l'évolution du monde. C'est un tableau noir sur lequel chacun dessine avec un crayon rouge sang. Le monde du crime a toujours évolué, investissant sans relâche de nouveaux territoires. Des bas-fonds londoniens aux trafics les plus divers, le polar suit les traces de son frère, le réel. Aujourd'hui, les contrées à explorer sont les réseaux sociaux et les mondes virtuels. Social network can actually be a great base for crime. There's a whole lot happening on the dark web. The biggest crime today is identity theft. Just taking your identity, just stealing it. And they're taking everything away from you.
I'm working on it. You'll see that whiteboard down there. When he downloaded the PDF, what he downloaded was the keylogger. Black Hat was, it basically started with the question, what's happening now? Then in 2012, I got interested in how porous all the cyber systems were worldwide, and nobody really realized it. They must have left a mark or something. Every hacker loves attention. They don't just do DDoS attacks for no reason. This is it. F Society. There was a time when I really thought I could be a hacker, and I got busted. I was trying to impress my girlfriend in college, and then I got busted because they traced the email back to my workstation at the computer lab where I worked, and then I got fired and got put on academic probation. So I was like, you know what, my criminal days are probably over. Hey! Hey, you! Hey, kiddo! What's happening? Exciting time in the world right now. Exciting time. I made the cast come to this hacking seminar. What these consultants do is kind of walk through the steps of how someone can infiltrate you, and then all of a sudden it's about turning your webcam on in your bedroom while you're, getting undressed, and that immediately scares you. That immediately makes the stakes a lot different. I think with technology, it's just a particular fear. The other thing is life and death are not necessarily, the stakes are a little different in technology. We see that cybercrime or cyber warfare has become a lot more prevalent, and now people kind of get what the stakes are, and it feels a lot more real. It's just a new place to market anything that's illegal. Drugs, guns, human trafficking. It's just another way to essentially move the trade that required gangbangers to go out in the streets and sell product, but now they're just doing it online. And it's also, the other big thing is it's very international, you know what I mean? Because there's no location-specific thing, and it's a lot easier to hide. I think Mr. Robots is like almost film noir to a certain extent, with the voiceover and the kind of like going down the rabbit hole and following this stranger who's leading him into this other place, and then suddenly just different ambiguous evil characters start popping up left and right, and the paranoia and the unreliable narration. I mean, those were all crime genre tropes that I just like ripped off and stole and just mixed into this whole thing. That's just like the new version of a crime story. For me, the exciting part about crime genre is that you're not spelling it out. You're hiding all these truths about humanity in this genre that's very explosive and entertaining. And that to me is just way more accessible than somebody who just, here is the state of the world today and mankind. You know what I mean? I just think that could speak to more people. One of the things I always talk about is how I feel Facebook as a corporation is incredibly dangerous. They are monetizing our relationships, and for a corporation whose sole purpose is to make profit, to control as much as they do with our interpersonal relationships with our families, and I just think that's incredibly dangerous. It's a slippery slope. Les nouvelles technologies excitent les curiosités. Des communautés se forment autour de crimes réels et les fans se retrouvent dans des clubs dédiés, se plaçant les uns et les autres dans la peau de détectives amateurs. Le polar suit le mouvement et piratage informatique, cybercrime, dark web, hacking sont de nouveaux terrains de jeu pour le genre. On voit apparaître sur Internet des créations comme le podcast Serial, feuilleton radiophonique téléchargé 5 millions de fois, qui remet en route des affaires du passé. Dans la même veine, le site WebSlut
propose d'enquêter sur d'anciens cas réels classés en mettant en ligne les investigations des internautes. Chacun s'improvise enquêteur et participe comme il peut à la recherche de la vérité. Les jeux d'enquête en ligne sont légion. Her Story, imaginé par le créateur de Silent Hill, est un jeu basé sur plusieurs interrogatoires d'une femme suspectée de meurtre. Dans la peau de l'inspecteur, le joueur puise dans une base de données de vidéos de témoignages et mène l'enquête à partir des révélations. You think it's murder? I mean, clearly it's murder. We want to go up to Tipsy Bar? Sorry, love? We want to go up to Tipsy Bar, so just, I guess, by the Rio Cinema. Towards Highbury and Islington first, please. Yes, thank you. Rachel Delahaye, scénariste, actrice et auteure de théâtre, est en phase avec ces nouvelles histoires. The Last Hours of Laura Kay, produit par la BBC, est un cybercluedo entre jeux et fiction interactive qui utilise pour enquêter toute la gamme technologique moderne. We are living in a world where we are constantly monitored, especially within zones 1 and 2. Every single action you do is picked up by CCTV cameras, tourist phone cameras. You can't walk through Trafalgar Square without being in the back of probably 50 people's different tourist pictures. And the questions are constantly asked: is it necessary? Does it help to solve crime? Is it help keeping us safer? And the way it's useful is we can collate through like facial recognition and get a whole document of where you've been for the last 24 hours. We wrote the character to be a realistic young girl who lives in London. Her flat is in Aldgate East. She parties like, I guess, a lot of girls her age would party in Dalston. So we take her up to Dalston and to Tipsy Bar and around there, up the Kingsland Road. And I think that was it. It was kind of all in that location. So we just said, what if you had access to the last 24 hours of a girl's life? And we gave you all the phone calls, all the emails, all the tweets, all the Facebook direct messages, and anything that's public information you could find for yourself. We will only give you private information that would be behind a passcode. If you had all that, could you solve a murder? Kitchens, we needed to feel like it was real. I always think everything has to come from a place of truth, but I prefer fiction because I prefer escapism. Yeah, follow it round to the left, sorry. Follow it round to the left, go over the roundabout, go up Cecilia Road, and then take your first left, and then that will get us onto the high street. It'll be fine. One of my favorite things about this city is you can walk from A to B and be invisible. You really can disappear if you wanted to. I think around cybercrime, those ideas are changing every day. There are new crimes being committed and policy meeting it. Something which was not illegal yesterday could, send you to court tomorrow. So I feel like I'm most interested in those stories which blur those lines a little. The Code est une série australienne imaginée par la showrunner Shelley Burse. Sur fond de corruption d'État, de catastrophes écologiques et de police incontrôlable, la série surfe sur la paranoïa et le complot et dessine un Internet sous la forme d'une toile d'araignée qui ne relâche pas ses proies. Every time my computer behaves in a slightly strange way, I'm completely paranoid that I'm in the grip of some kind of hack. So
I'm not sure that we'll ever be free from that paranoia. There's bloody flies all over it. See it come on? We'll see. Well, we see a little light. Yeah, I think we should have that light on, Something even to though indicate. they probably can do it without having the Yes. light. That, Yep. But let's have it, you know, because everybody knows that that's a camera. The camera yeah, on and then your we'll see all his email open and some folders open, things be, you know, scrolling through. What the fuck? Oh shit, they've got me. Come on, come on, come on, come on. Sometime today, please. Crime fiction has become harder and harder to define. I see works that are travelling across those boundaries without needing to stick to a given set of rules that might define a crime story. When we started developing the code, we felt like the only fresh thing I think we had to bring was a new set of characters, and we made a decision that it would be a character drama first and a thriller second, and that we would only plot our thriller in a way that could come from the heart of those particular characters, so that it would need to be a personally driven crime story rather than a plot-driven crime story. L'univers qui explose derrière nos écrans n'est pas pour autant désincarné et éloigné du concret. Notre monde, notre société en mouvement sont les principales sources d'inspiration des créateurs de polar. L'imagination et l'adaptation de la réalité vers la fiction font partie des qualités nécessaires à l'intrigue et au suspense. A mí lo que más me interesa cuando escribo es el contacto físico. Entonces yo prefiero dos chorros de ley que se encuentran y se dan una buena paliza que dos chorros que se están insultando por mensaje de texto o en el muro de Facebook. I always feel that truth is stranger than fiction. When you pick up a true story, you're surprised. You're surprised by the very nature of crime. Then you want to understand the nature of it, the chemistry of it, the dynamics of it, and mathematics of it. And then as you go in deeper, you realize the world is much more darker than you actually can put in there on screen from your imagination. Personne n'est donc à l'abri du désordre. Et pour le polar mondialisé du XXIe siècle, les faits divers sont une manne. Le continent africain n'échappe pas à la règle. Le genre y est en devenir et quelques grands auteurs ont ouvert la piste, comme le sud-africain Deon Meyer ou Achille Ngoy, premier écrivain africain publié dans la série noire. Le Congolais Joe Munga avec Viva Riva ou le Marocain Noureddine Lakmari avec Casa Negra ont aussi dégainé leurs caméras. Viva Casa Negra! Et plus au sud encore, à Johannesburg, Angela Makolva, romancière et ancienne journaliste, fait des recherches pour son troisième polar. Après la parenthèse enchantée post-apartheid des années Mandela, le retour à la réalité est brutal pour les Sud-Africains. L'auteur de polar s'inspire de son pays et de ses fractures qui tardent à se réduire.
ke kile hape ne research e ke ka etsa. We're at the Hillbrow police station. This is where I'm doing research for my next crime novel. So it's basically centered around the life of a Joburg city cop, an inner city cop. These are some of the files that they give me access to just to be able to understand, you know, how they work, the kind of cases that they cover, and the stresses of the job, some of the things that they're exposed to, things like that. So that's why I'm spending a lot of my time here. The first book that I wrote, Red Ink, it was based on real experiences. I was still a journalist, and I was following a case about a serial killer. It was like the first black South African serial killer high-profile case, post-democracy. It was around 1997. This man was convicted of killing about 45 women. And then when he was sentenced and convicted, I wrote a letter to him to say that I wanted an exclusive interview with him. So I went and visited him at the maximum security prison in Pretoria where he was. It was a relationship because I saw him almost twice a week or so. But as the project intensified, he just started calling me at odd hours, just doing funny things, and yeah, so it was dealing with the fear. Comment vous habillez-vous pour une rencontre avec un tueur en série? Lucie décida d'être différente de ce qu'elle était habituellement, sans pour autant se déguiser. Elle opta pour un vieux jean, un chandail et un bonnet usé. Pas de maquillage, pas de boucle d'oreille, aucun sourire flashy. Se comporter comme un garçon, peu attrayant, comme un homme d'affaires mais sans être intimidant. Un défi de taille en effet. Elle espérait réussir son coup. Welcome to Soweto, Mandela, boom, South Africa. I think when you write, as an artist, if you put something on paper, it does something to deal with any emotion, whether it's a physical threat or an emotional one. I think that's why artists use whatever mediums of expression that they have. It's to deal with their fears, their longings, their aspirations. So I'm an accidental activist, and it hasn't necessarily made me feel like I have to be more responsible about how I write, but it has made me more thoughtful about the way that I portray my world and the way that people then perceive it. Meine Bekannten bei der Kripo sagen immer, ja, das ist schon sehr gut, was du schreibst, aber wenn du die Realität beschreiben würdest, wären deine Bücher so dick und ganz langweilig, weil es so viel Papierkram gibt, so viel Administration, was eben bei der Kriminalpolizei schwierig ist. Ich denke, das ist so ein bisschen romantisiert, was wir als Krimi-Autoren daraus machen. In the last book, Bernie meets a novelist, a crime novelist, who writes about crime, and Bernie gets drunk and sort of laughs and thinks, what do you know about it? Nothing. It's just you sit in your beautiful chateau and you stare out the window at this lovely view. You know nothing about real crime. Dans le polar, les liens entre la fiction et la réalité sont serrés. Les unes des journaux sont des mines que les auteurs creusent depuis toujours. Le filon est inépuisable, de Jack l'Éventreur aux faits divers plus récents. De grands créateurs comme l'américain James Ellroy, les français Caril Ferret et Jacques Audiard ou le suédois Stieg Larsson puisent leur matière première dans le réel.
Certains, comme le romancier et scénariste Georges Pelecanos, jugent essentiel pour raconter une histoire d'aller chercher l'inspiration sur le terrain. I do a lot of research, not in here, inside. I go out, you know. I go into the neighborhoods, I talk to people. I ride my bike all over the city. He's up to report to Channel 13. You cannot do this from a library or an office. You have to go out there and breathe the air, feel the dirt between your fingers. You got to listen to people talk. Mr. Omar, my chocolate. Hey, yo, Mike. Hook a sister up, yo. Jeg har alltid gjort mye research. Jeg har hatt et liv hvor jeg har jobbet på lager, jeg har jobbet på sjøen, jeg har jobbet som taxisjåfør. Jeg har jobbet i Forsvaret som offiser. Og jeg tror alle de livene der, det er det som gir meg materiale når jeg skal prøve å leve meg inn i mine karakterers liv. Det er vel litt sånn som en skuespiller jobber for å komme, altså method acting, for å komme in character. Hvis jeg skal skrive om en los på en båt, så vil jeg gjerne snakke med en los. Aller helst så har jeg lyst til å vært på en båt sammen med losen. Og det kan være sånn, selv om jeg bare skal skrive et par sider om den losen, så er det naturlig autoritet i det du skriver. Philip Kerr est un romancier écossais qui vit entre Londres et le sud de la France. L'Allemagne nazie et d'après-guerre est son terrain de jeu. Il écrit les enquêtes de Bernie Gunther, un détective privé berlinois. I walk around Berlin and I see the ghosts of buildings that used to be there, and that's the thing I'm mentally writing down, because you want to feel what the hero feels, so you make yourself walk down the same streets and you make yourself see the same things, whether they're there or not. And I walk around with a little notebook, and it's my sketchbook, if you like, so I'm making little drawings all the time of everything I see, so that later on I can incorporate those in the big picture. What you're looking for is the accident. We have a word in English which sums it up. It's called serendipity. It means you just find what you're not expecting to find. Voilà ce qu'était devenu Berlin sous le gouvernement national-socialiste. Une vaste demeure hantée pleine de recoins sombres, d'escaliers obscurs, de caves sinistres et de pièces condamnées, avec un grenier où s'agitaient des fantômes déchaînés qui jetaient les livres contre les murs, cognaient aux portes, brisaient des vitres et ululaient dans la nuit, terrorisant les occupants au point qu'ils avaient parfois envie de tout vendre et de partir. Pourtant, la plupart se contentaient de se boucher les yeux et de faire comme si tout allait bien. It's between the lines of the history that I like to work in. There's very small gaps where maybe there's not enough history, and then the fiction can make the difference. Those are the bits I like. So the crimes I write about are usually quite small, but they happen on the front of this stage in a huge opera house, which is called the Nazi period, the Holocaust, whatever. So as often as possible, I try and put my thinking into the person of someone in the 1930s or 1940s, which sometimes makes me seem sexist, racist, or whatever, but that's how it was, you know. Lately, I've come to believe that I've become very affected by what I write about, because I try and put myself in it as much as possible. I've put myself into harm's way almost by writing about it. So
I sort of started to believe almost I'm suffering from a form of writer's post-traumatic stress disorder. Who is Philip Kerr? It's a question I'm asking myself quite a lot lately, because I don't really know, actually. I've been writing for so long that I feel my personality is a sort of, is a void, almost. And I sort of start to believe that I only really exist when I'm writing a book, because I've been writing for such a long period of time. I've been writing since I was 10, and I sort of feel of late that I've become addicted to writing books. Someone said to me, you know, you write a lot, and how much time do you leave between finishing one book and starting another? And I said, yeah, a long time, sometimes half an hour. I think this is kind of a bit like how a junkie feels, you know, if he's not got his fix of heroin. It's like a fountain pen that you put in your vein. L'addiction chère à Sherlock Holmes, autre Britannique célèbre, traverse le genre et ses auteurs. Impossible de lâcher un personnage ou de s'arracher à la réalité et aux histoires. Pour le créateur de polar, tout est matière à fiction, à suspense, y compris l'histoire avec un grand H. Les polars d'aujourd'hui deviendront donc les livres d'histoire de demain. Les romans, les films ou les séries ont affiné leur double lecture grâce à des artistes qui travaillent de façon obsessionnelle, comme des enquêteurs. Vers l'âge de 16 ans, quelque chose comme ça, j'avais envie d'être flic, en fait. Il y avait quelque chose qui me fascinait dans le milieu de la police. J'ai trouvé, en fait, une façon de combiner deux milieux qui m'intéressaient. L'écriture, le milieu du cinéma et de la télé, et puis, voilà, ce goût pour le polar, quoi. C'est clair en bas. Tintin, tu me reçois? Engrenage est une série phare de la création française reconnue dans le monde entier. Elle est diffusée dans plus de 40 pays. En 2015, Anne Landois, showrunner qui supervise l'ensemble artistique de la série, a reçu un Emmy Award pour ses histoires. Une des raisons de ce succès, c'est l'ancrage de la série et de ses personnages dans un réalisme minutieux. Les auteurs s'inspirent de l'expérience de consultants. Juges, policiers, avocats recadrent une fiction qui touche plus juste. Engrenage est montré dans les écoles de police maintenant. Pas toujours pour dire ce qu'il faut faire, évidemment. Mais en tout cas, c'est suffisamment réaliste pour que les gens qui travaillent dans ce métier se reconnaissent. Bon, qu'est-ce qu'on fait? On attend les résultats de l'autopsie. Vous avez un fil, une piste, quelque chose? On se demande si la personne qui a tué Zach est aussi responsable des meurtres de Sandrine et Lucie. Enfin, on est un peu dans le Schwartz. Oh, putain. Alors, les emmerdes, c'est comme le papier cul, hein. On tire une feuille, il y a tout le rouleau qui vient. Je suis sur le synopsis de la 6e saison d'Engrenage, et c'est l'épisode 1. Il fait 14 pages. Je me suis fait engueuler par la chaîne parce qu'il trouve que c'est trop long. J'ai des documents partout, j'ai des coupures de presse. Je range de temps en temps, mais à chaque fois je ressors un truc. Donc ça s'accumule. J'ai besoin de fouiller, de trouver... Je sais où retrouver des phrases, des ambiances, des idées. Pour Engrenage, je ne m'inspire pas que de polar, en fait. J'ai la chance de pouvoir travailler avec des vrais policiers, des vrais magistrats qui me nourrissent énormément de leur quotidien, de la difficulté de leur métier. Tout ça participe aussi à un ancrage très réaliste de la série, puisque je m'inspire beaucoup de leurs difficultés de vivre leur métier. Et ça, c'est une source inépuisable. T'as la cour d'assises, les jurés et les juges sont là, le box est là. Ouais. Donc tu as l'accusé qui est au bout du box et qui est donc le plus proche des juges. Et alors, je pense que c'est une superstition d'accuser. Personne ne veut être à la place la plus proche. Tu vois souvent cette scène quand ils arrivent la première fois, ils veulent pas y aller.
Non, en fait, je vais dire le truc qui me gêne. Dramatiquement, ce qui me gêne, c'est que quand Joséphine va venir le voir, Edelman, en lui disant on a un problème, Thomas vient de m'avouer d'avoir commandité le meurtre de son père, Edelman est déjà au courant. Et je trouve qu'on se prive d'un effet de surprise énorme. Plus un effet marivaudage. On cherche, je leur pose des questions, ils me font part d'anecdotes. Et à la fin de la journée, je suis très contente. Et le lendemain, je me réveille et je me dis ça va pas du tout. Et on s'y remet. Et en fait, ils ont cette capacité de s'y remettre. Parce qu'ils font ça tout le temps, eux aussi, finalement. Ils cherchent, ils inventent, ils se projettent. Giancarlo non avrebbe scritto romanzo criminale se non avesse pescato a piene mani nella sua esperienza di giudice. Io e Giancarlo non avremmo scritto Suburra se non avessimo pescato a piene mani in quello che il mondo ci offriva. Io credo che Giancarlo, se non avesse fatto e non facesse il giudice, non sarebbe riuscito mai a rendere la psicologia, cioè la dimensione psicologica del capo. À Rome, Giancarlo de Cataldo mène une double vie. Juge spécialisé dans la lutte antimafia le jour, il est romancier la nuit. Il puise de son expérience au cœur de la lutte contre le crime organisé, la matière d'une fiction qui chronique les tensions de l'Italie moderne. Entre corruption politique et grand banditisme, ses romans dessinent une mafia tentaculaire et puissante. Dans les locaux de la cour d'appel de Rome, avec le juge antimafia Guglielmo Montoni et le journaliste et romancier Carlo Bonini, il refait le monde et le polar. Balzac, Stendhal, Dickens, Dostoevsky, grandi scrittori dell'Ottocento, non solo hanno messo storie criminali nei loro libri, ma erano anche grandi appassionati di processi. Dostoevsky passò metà della sua vita a vedere i processi. Io credo che quello che facciamo noi e quello che fa tutta la letteratura poliziesca più avanzata, e diciamo almeno negli ultimi 20-30 anni, è di rappresentare i criminali nella loro dimensione più complessa di esseri umani. Non ci sono più le macchiette, gli automi, i personaggi funzione, i personaggi servizio, per cui è tutto soltanto schematizzato in una lotta protestante tra il bene e il male. La realtà è molto più variegata. Diciamo, il primo grande criminale raccontato sullo schermo è Al Capone, nel film Piccolo Cesare. No, Edward G. Robinson, siamo nel 1930, racconta il personaggio di Al Capone e da quel momento i gangster cominciano a vestirsi come Al Capone. C'è un rapporto tra la rappresentazione della banda criminale e come i mafiosi agiscono. Da quando parte la rappresentazione del bandito, il bandito si riconosce e rilancia, potremmo dire, aumenta la rappresentazione. Noi abbiamo degli esempi reali, no? Sandokan è uno dei grandi capi del clan dei Casalesi. La Camorra, un uomo potentissimo, miliardario, ferocissimo. Tony Montana. Che si fa fare una villa imitando nei dettagli la villa di Scarface del film. Quando la villa poi viene confiscata, distrugge tutto l'interno per non consegnarla com'era all'autorità, ma adesso è una sede pubblica. Le parrain Vittorio Casamonica, surnommé le roi de Rome, après avoir soumis la capitale italienne, veut désormais conquérir le paradis. C'est la citation qui a orné l'église le jour de son enterrement. Des funérailles spectaculaires rythmées par la musique de son film fétiche, Le Parrain. Fino ad arrivare appunto all'ultima ordinanza di Mafia Capitale, dove nelle intercettazioni telefoniche il capomafia Massimo Carminati viene chiamato con il soprannome del personaggio, no, con il samurai, come il soprannome del personaggio che io e Giancarlo avevamo creato in Suburra, e sul caminetto della sua casa viene ritrovata la katana da samurai che gli era stata regalata da uno dei suoi dopo l'uscita del libro.
Enfin, la porte s'ouvre et il entre, samouraï. Sous le par-dessus, il porte un kimono et il a entre les mains un katana, l'épée très effilée des Japonais. Il marche droit sur Nyon et lui tient un petit discours. L'argent, il pouvait encore passer dessus, mais l'humiliation, non. Alors, mon cher Nyon, lui dit-il, toi, maintenant, avec cette épée, tu t'ouvres le ventre et moi, je te regarderai mourir. La puissance et l'extravagance des mafieux et autres chefs de gang trouvent souvent leur source dans les histoires du polar. Ils sont les premiers clients des personnages de fiction. De l'autre côté de la carte du crime organisé, au Mexique, Joaquim Guzman, célèbre narcotrafiquant surnommé El Chapo, fasciné par le cinéma, rencontre Sean Penn pour raconter ses exploits. Et c'est certainement ce qui lui coûte son arrestation. Si la réalité est violente et sanglante, l'apparat et la mise en scène ont leur importance. La question de l'influence du cinéma ou des jeux vidéo sur la délinquance est un problème soulevé régulièrement. Mais les malfrats et autres psychopathes n'ont probablement pas besoin du polar pour trouver l'inspiration. Il existe pourtant quelques exceptions. There was a North Lake bank robbery here that, and then the LAPD called me and they said that they had had a half-inch cassette of heat that was just about worn out, and they had armored up and assaulted the police the same way. But the reason you assault the police the way they do in heat is because you're supposed to shoot your way out. You're not supposed to just stand there. The whole point is that the police assets keep coming in, and so their assets keep accumulating. You've got to get out. You got to. And they never kind of took that lesson away from it. When we did Thief, the safe owners manufacturers of America threatened to sue us because they said that we were giving jewel thieves a kind of instruction manual about how to actually open a safe, because everything we did was for real, you know, because it's more interesting. You don't want to seriously feel that anybody has been, hurt or damaged because of a film you made. I've got a very strong attitude about that. Stay down. We want to hurt no one. We're here for the bank's money, not your money. Your money is insured by the federal government. You're not going to lose a dime. There's always been a kind of a connection ever since, I think, between the underworld and the film glamour. If you look at it, the gangsters in themselves are very glamorous to the immediate world. They like to see themselves on screen. They like to see themselves on screen and they like to play the hero. I've not seen a single gangster who sees himself as a brutal criminal. Every gangster sees themselves as some kind of a Robin Hood. सब साले सबके दिमाग में अपनी अपनी पिक्चर चल रही है. सब साले हीरो बनना चाह रहे हैं अपनी पिक्चर में. इस साला हिंदुस्तान में जब तक सलीमा है, लोग चूतिया बनते रहेंगे. Dans un mouvement circulaire, la réalité et la fiction s'alimentent entre elles et s'entre-dévorent, faisant disparaître les frontières. Pour Ariel Staltari, ce télescopage fut une expérience terrifiante. Le comédien et musicien argentin, star de la série populaire Ocupas, retrouve dans un café du quartier de San Telmo le romancier Leonardo Oyola. Tous deux sont issus des mêmes quartiers défavorisés de Buenos Aires.
Ensemble, ils écrivent un film inspiré de l'histoire vraie et traumatisante de l'enlèvement de Staltari. Yo estaba en un auto estacionado con un amigo y otro auto nos interceptó, se cruzó y se bajaron 4 tipos con escopetas, se subieron a nuestro auto y nos fuimos los 6. A una odisea interminable, y dentro del habitáculo, cuando se dan vuelta, me reconocen. Mira quién es. Vos sos el más poronga, el de Ocupas. Y ahí empezaron a preguntarme, ¿y cómo hicieron tal escena? ¿Cómo fue la escena del perro? ¿Y la del pavo cuando se muere? Claro. Y yo estaba en un medio de un secuestro, de un robo, contándole escenas del programa. Yo estaba dentro de un habitáculo de un auto y salía una chica embarazada, otra con un nene en brazos, nenitos jugando por ahí, otros nenes se acercaban al auto y me decían, ah, mirá quién es, ¿no? Me firmás un autógrafo. Sabés que ayer nosotros estuvimos en un colegio para adultos en Moreno, una zona picante, ¿viste? Y ellos preguntaban a las profe, a los alumnos, incluso a mí, si ellos veían que la literatura, la ficción, salvaba vidas. Yo decía, bueno, que dan como oportunidades, dan otras chances. Sí. A vos, literalmente, ahora a la distancia, ¿pensás que haber hecho el personaje de ficción, haber sido Walter en Ocupas, te salvó la vida? Sí. El hecho de que alguien se haya empecinado para querer matarme, puede pasar siendo anónimo o no, eso es. Sí. Pero evidentemente lo que me termina salvando es haber sido Walter de Ocupas. Nous les humains avons construit notre vie avec le crime, qu'il soit arnaque, extorsion, passion, extermination, violence ou folie. Il nous sert de dernier recours. Les artistes en tout genre, romanciers, cinéastes, concepteurs de jeux, plasticiens, auteurs de séries, musiciens, s'inspirent tous du réel pour créer leurs œuvres. Des fictions qui nous ressemblent et nous renvoient un reflet d'horreur d'une vérité accablante. Et lorsque les créateurs du polar se mettent au travail, tout est possible. Le lecteur, le spectateur, le joueur deviennent alors des marionnettes. I krimsjangeren så får man lov til å manipulere leseren. Det er forventet at man manipulerer leseren. Når leseren plukker opp en kriminalbok, så vet de jo at de går til et slags illusjonistshow. Jeg lar meg jo selv fryde de gangene jeg lar meg lure i bøker, samtidig som jeg kan se at forfatteren har vært fair mot meg, at jeg har blitt gitt alle muligheter, jeg har blitt gitt alle sporene til å komme frem til løsningen om hvordan det og likevel så føles løsningen overraskende. Så ja, jeg tror at det er en del av underholdningen å la seg, og villig la seg glede over å bli manipulert. Ce qui me plaît en fait dans le polar, c'est de manipuler le téléspectateur. Donc ça veut dire qu'on a le droit de se perdre. Et on est avec des héros qui se trompent. Et ça, c'est très ludique en fait à raconter. À quel moment je dis la vérité? C'est vraiment un jeu en fait. Suspense comes from something. It comes from being invested in a character, and it comes from danger that is either anticipated or not anticipated, that either shows up as a shock and a surprise, or because he knows it will be dangerous and he walks into it anyway, and we care about him, we fear something bad happening to him, and then what he walks into turns out to not be threatening, but something he didn't expect is threatening. You have to figure all that out ahead of time. You have to architect a narrative.
Slik at når jeg setter meg ned og skriver kapittel 1, så kjenner jeg historien ut og inn. Jeg vet akkurat hvor vi skal. Jeg har denne følelsen at jeg kan si til leserne mine, kom sitt nærmere, fordi jeg har denne fantastiske historien å fortelle dere. Og jeg vet at den fantastisk, og jeg vet akkurat hvor vi skal. Så bare stol på meg nå og hør etter.